Namminersorlutik Oqartussat inissiaataanni 6000-iusuni 217-it kisimik akornuteqanngillat, sinneri isaterneqanngikkunik iluarsartuunneqartariaqarput. Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa iluarsartuunneqartariaqarnerat inissiallu pillugit aaqqissuusseqqinnissaq Naalakkersuisut piaartumik iliuuseqarfigisariaqaraat partiit oqaaseqartartuisa kissaatigaat. Ukua kisitsisit takutinneqartut ersersippaat, ilungersunartorujussuarmik inissisimasugut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta aprilip 24-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa 96,4 procentiisa iluarsartuunneqartariaqarnerat ippassaq oqaluttuaraarput. Inissiallu pillugit aaqqissuusseqqinnissaq Naalakkersuisut piaartumik iliuuseqarfigisariaqaraat partiit oqaaseqartartuisa kissaatigaat. Nunatsinni sumut pigaluaraanni inissiat iluarsartuunneqartariaqartut siumugassaasarneri qaqutigoortuunngilaaq. Namminersorlutimmi Oqartussat inissiaataanni 6000-iusuni 217-it kisimik akornuteqanngillat, sinneri isaterneqanngikkunik iluarsartuunneqartariaqarput. Ukua kisitsisit takutinneqartut ersersippaat, ilungersunartorujussuarmik inissisimasugut. Jamen, den er jo alarmerende jo. Altså, det er efterslæb på så mange milliarder kroner. Aarlerinarpoq. Aningaasat kinguaattoorutaasut milliarderpassuupput. Ineqarnermullu ajornartorsiutit qanoq aaqqiivigineqarnissaannut pilersaarusiortoqarnikuunani. Naammaginanngilluinnaqqissaartut Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna aamma uagut nassuerutigissavarput. Naalakkersuisut isumaqatigiissutaanni 2014-imeersumi ineqarneq pillugu iluarsartuussineq 2015-imi ingerlanniarlugu allassimavoq. Aamma naalakkersuisooqatigiinnissamik isumaqatigiissummi kingullermi 2018-imeersumi ineqarnikkut aaqqissuusseqqinneq suliarineqassasoq allassimalluni. Una matu. Inissiat pillugit aaqqissuusseqqinnissaq ulloq manna tikillugu iliuuseqarfigineqannginnera Siumumiit naammagineqanngilaq. Ukioq maannakkut arlallit ingerlapput suli taanna piviusunngortinneqarnani, taamaattumik taanna toortaasitigineqartariaqarpoq, tassunga sulineq pimoorullugu piaartumik aallartinneqarnissaa Siumuminngaanniit taanna uagut oqaatigerusupparput. Namminersorlutik Oqartussat inissiaataasa iluarsartuunissaanut ingutsernissaanullu 1,6 milliardit pisariaqartinneqaraluartut 2019-imut aningaasanut inatsimmi 90 millioner koruuniinnaat immikkoortinneqarput. Tamannalu naammanngitsoq Peter Olsen isumaqarpoq. Annikippallaarujussuarput 90 millionit, amerlanerujussuusariaqarput, minnerpaamik marluk pingasoriaatigisariaqaraluarpaaluunniit taamatut ukiumut aningaasaliissutigisartakkagut. Aningaasanik inatsimmi uani isumaqatiginninniarnermi qanoq annertuinissaa aamma taakku isumaqatiginninniarneq aqqutigalugu isumaqarpunga suli pitsaanerusumik atugassaqartitsineq taanna ujartariaqaripput. Aningaasaleeqqinnissamut aalajangiisoqartinnagu pilersaarusiortoqaqqaartariaqartoq Demokraatiniit isumaqarput. Det med pengene og økonomien. Tigussaasunik pilersaaruteqalerpat aningaasat aamma aningaasaqarneq tulliusinnaapput. Maannakkorpiaq aningaasersuiniaannarluni aningaasalersuisoqartariaqanngilaq. Aasianni ernisarfiup matuneqarallarnissaa akerleralugu innuttaasut akerliussutsimik ullumi takutitsipput. Kommune Qeqertalimmi borgmesterip peqqissutsimut naalakkersuisumik peqqissutsimullu aqutsisoqarfimmit ataatsimeeqateqarnerani taama pisoqarpoq. Nakorsat arfinillit pilaallutik ernisitsisinnaasut sooq atorumaneqanngillat? Aasianni naartusut innuttaasullu allat Aasianni ernisoqartarunnaarnissaanik aalajangiisoqarnera naammaginagu akerliussutsimik takutitsipput. Tassa isumaqaratta qanoruna ernisarfiujunnaarnissaanut matusigallarneq kinguneqarsinnaanera ammaqqanngisaannarnissaa taanna ernumassutigalutigu. Ammatiinnarusupparput ernisinnaasoqartuaannartikkusullutigu Qeqertarsuup Tunuani qitiusoqarfimma Aasianni. Aasianni ernisarfik sulisussaarunneq peqqutigalugu aasaq juunip aallaqqaataaniit ukiumi ataatsimi matoqqatinneqarallassaaq. ammaqqissanersorlu kingusinnerusukkut aalajangiiffigineqassalluni. Aasianni ernisussaraalugit ilagaat Rasmine Kaspersen taanna tamaani ernisinnaannginnami toqqissisimanngilaq. Meeraqarlungalu ilaquttarpassuaqarpunga tamaani. Nuummi ilisimasaqarpianngiusallunga illoqarfigisara qimannanguernerusullunga. Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen peqqissutsimullu naalakkersuisoqarfimmit aggersut akerliussutsimik takutitsisoqarnerata nalaani ataatsimiipput. Aperaarput ataatsimiinnermi suut apuunnerai. Tassa Kommune Qeqertalik sinnerlugu apuupparput, Kommune Qeqertalimmi peqqinnissaqarfik soorunami siuariartavutaasunik pisoqalernissaa assorujussuaq kissaatigiipput aammalu kissaatigiipput soorunami innuttaasut ilaquttatik qanillugit ernisinnaanerup periarfissaajuarnissaa. Rasmine Kaspersenip ernisarfiup ammatiinnarneqarnissaa suli neriuutigigaluarpaa. Toqqissisimananngilaq soorunami illoqarfik qimallugu erniartornissaq. Eqqissisimanarnerussaaq illoqarfimmi ilaquttat meeqqallu ilagalugit najugarisaq qimannagu erninissaq. Aasianni ernisussaraluit ernisarfiup matuneqarneratigut Ilulissanut Nuummullu erniartortalissapput. Qimaasoq siulleq nunatsinnut tikippoq. Angut Ukrainemeersoq 30 missaannik ukiulik Nuummut sapaatip akunnerata siuliani tikissimasoq Nuuk Ugeavisimit allaaserineqarpoq. Tamannalu Kommuneqarfik Sermersuumit Namminersorlutik Oqartussanillu KNR-imut uppernarsarneqarpoq. Nunat allamiunut akuelersitsiniarnermullu oqartussaaneq nunatsinniit suli tiguneqanngilaq. Taamaammat inatsisitigut inatsisinik atortitsinermut allaffissornermullu akisussaaffik Danmarkimiippoq. Angut Ukrainemiu nammineq kissaateqarnini naapertorlugu nunatsinnukartoq Namminersorlutik Oqartussaniit ilisimatitsipput. Nunatsinni nunat allamiunut akuelersitsiniarnermullu oqartussaaffimmut inatsiseqanngilagut. Taamaammat angut Ukrainemiu nunatsinni innuttaasutut pineqassaaq. Suliffeqarnermut naalakkersuisoq Erik Jensen Kommuneqarfik Sermersoorlu KNR-ip oqaaseqartinniaraluarpai tamarmilli oqaaseqarusunngikkallarput. Qeqertaarannguaq nunatta Canadallu akornanniittoq Tartupaluk takuinnarlugu qaarsuinnaallunilu soqarpasinngilaq. Aatsitassanilli ujarlerfigineqarnissaanut akuersisoqaraluarpoq. Ingerlatseqatigiiffik Namminersortunik pigineqartoq Tartupalummi aatsitassarsiornissamut akuersissummik Canadami oqartussaasunit januaarip qaammataani tunineqarpoq. Tamannali Danmarkip nunattalu Canadamut isumaqatigiissutaanut akerliusoq danskit nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiat isumaqarpoq. Nittartaaq Altinget Arktis taama allaaserisaqarpoq. Tartupalummut piginniittussaaneq kunngeqarfiup Danmarkip Canadallu 1970-ikkunnili saqitsigivaat. Altinget Arktisilli allaaserisaa naapertorlugu Tartupaluk aatsitassanik nassaarfiusimanngisaannarpoq. Kalaallit Nunaat nunanut allanut politikki eqqarsaatigalugu oqartussaassuseqarnerussava imaluunniit naamik? Nunarput nunanut allanut politikki eqqartorneqartillugu oqartussaassuseqarnerusariaqartoq Danmarkimi ministeriuninngortussatut qineqqusaartoq Socialdemokratineersoq taama isumaqarpoq. Nunatta nunanut allanut politikkianut danskit politikerii aalajangiisarput. Tamannalu ullutsinni naleqqukkunnaartoq Socialdemokraatit siulittaasuat isumaqarpoq. Men det kan jo ikke nytte noget, fordi det er jo ikke nytte noget, man sidder i København. Sumummi iluaqutaassava Kalaallit Nunaannut Savalimmiunullu suna pingaaruteqarnersoq Københavnimi nalilersuiffigineqartassappat? Taassuma erseqqissaatigaa nammineq ukiuni inuuffigisamini ukiuni 41-ni Danmarkip nunattalu akornanni sorpassuit allanngorsimasut. Ukiunilu tulliuttuni 40-ni aamma taamaattariaqartoq. Nalunngilaalu nunatta Savalimmiullu nunanut allanut politikki namminneq soqutigilluinnaraat oqaloqatigiissutigissallugulu piareersimavoq. Det er også derfor, du hører ikke mig sige, jamen Taamaammat aamma ima oqarusunngilanga, suliassaqarfiit amerlanerusut oqartussaaffigilernissaat anguniartariaqarparsi. Nalunngilarami nunanut allanut politikki Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu amerlasuunniit pingaartinneqartoq. Danmarkip Savalimmiullu nunanut allanut tunngatillugu politikki eqqarsaatigalugu oqartussaassuseqarnerulersinnaanissaat misissorneqassasoq naalagaaffeqatigiit siuttuisa siornaak aasakkut ataatsimiinnerminni isumaqatigiissutigaat. Maannali ukiut marluk affarlu ingerlareersut suliaq suli naammassineqarsimanngitsoq nunanut allanut tunngasunut ministereqarfik ilisimatitsivoq. Issiaqatigiinnermilu isumaqatigiissutissanik ujartuisoqarsinnaasoq Mette Frederiksen isumaqarpoq. Når jeg hører, at det er et stærkt, og det ved jeg jo, det er. Nunanut allanut politikkimut tunngatillugu oqaasissaqartitaanerulernissaq annertuumik kissaatigineqartoq tusaraangakku taava isumaliortarpunga eqqornerussasoq oqassalluni issiaqatigiilluta oqaloqatigiissutigisigu suliaqarfinni isumaqatigiissutigivissunngisatta ilaanni periarfissaqarnerulersitsisinnaavugut. Godt, så presser den ikke. Mette Frederiksenili ministeriuninngorpat nunarput nunanut allanut politikkikkut oqartussaassuseqarnerulernavianngitsoq ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen isumaqarpoq. Danskit nutaanik naalakkersuisortaarpata assersuutigalugu una Mette Frederiksen ministeriuninngussagaluarpat imaanngilaq tunngaviusumi inatsit imaaliallaannaq allanngortinneqarsinnaasoq. Ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen isumaqarpoq. Og jeg køber ikke de der synspunkter om, at vi bare sidder Inatsimmut tunngaviusumut tunngatillugu piumasaannatsinnik iliortoqarsinnaanera isumaqatiginngilara. Nunanut allanut politikkimut tunngasut tunngaviusumi inatsisip ataaniipput. Ukiulli 40 ingerlaneranni pissutsit allanngoriartormata nunanut allanut politikkimut tunngasunik nunarput oqartussaassuseqarnerulertariaqartoq Socialdemokraatit siulittaasuat Mette Frederiksen isumaqarpoq. Tunngaviusumillu inatsit imaaliallaannaq allanngortinneqarsinnaanngitsoq ministeriuneq isumaqarpoq. Og der er man nødt til at respektere, at grundloven har Inatsisip tunngaviusup pisoqaanera ataqqineqartariaqarpoq. Inatsit tunngaviusoq allatuulli allanngorartumik nassuiarniarneqarsinnaanngilaq. Inatsit tunngaviusoq pillugu piffissap ingerlanerani ileqquliussaqartoqarsinnaavoq imaluunniit inatsit tunngaviusoq allanngortillugu. Politikkikkulli oqallisigineqartup inatsisitigut oqallinninngortinneqarnissaa uanga akuerisinnaanngilluinnarpara. Aatsaalli nunarput namminiilivippat nunanut allanut politikki tamakkiisumik angerlaassinnaagipput Lars Løkke Rasmussen isumaqarpoq. Så sætter juraen jo ikke grænser, altså fordi så kan man jo melde sig ud af rigsfællesskabet. Taama pisoqarpat inatsisiliornikkut killiliisoqarunnaassaaq naalagaaffeqatigiinnimmi peqataajunnaartoqarsinnaassammat. Mette Frederiksen ministeriuninngussanersoq, Lars Løkke Rasmusseniluunniit ministeriuneruinnassanersoq Folketingimut qinersisoqareerpat paasinarsissaaq. Folketingimut qinersinissaq kingusinnerpaamik juunip 17-ianni pissaaq. Meeqqat 1 time sinnerlugu internettertinngikkukku TV-mik isiginnaartittarpiuk imaluunniit spillertillugu? Tamanna nunarsuaq tamakkerlugu peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffiup WHO-p inassutiginngilaa. Meeqqat suli ukioqalinngitsut TV-mik isiginnaartinneqaratillu qarasaasiarsortassanngitsut WHO-mit ilaatigut kaammattuutigineqarpoq. Meeqqat marluk sisamallu akornanni ukiullit ullormut sivisunerpaamik nalunaaquttap akunnerani ataatsimi issiaannarlutik isiginnaarutinik skærmilinnik isiginnaartarsinnaanissaat aamma kaammattuutigineqarpoq. Pualavallaalinnginnissaq allanillu nappaateqalinnginnissaq anguniarlugu timersortarnissaq sinilluartarnissarlu suliniaqatigiiffiup aamma kaammattuutigaa. Issiaannarluni uninngaannarneq sinittarnikkullu ileqqorisat meeqqat mikinerminni sungiuttarpaat. Taamaammat meeraanermi, inuusuttuunermi inersimasuunermilu ileqquliussassat sunniuteqarfiginissaannut periarfissaqarpugut, WHO taama allappoq. Naalagaaffiit Peqatigiit suliniaqatigiiffiat najoqqutassanik nutaanik pingasunngornermi saqqummiussaqarpoq. Suliniaqatigiiffik najoqqutassanik assingusumik suliaqarsimanngilaq, tassani aamma meeqqat mikisut qanoq sivisutigisumik sinittarnissaat pillugu najoqqutassat ilaapput. Sri Lankami peqqarniissaarluni sapaatiummat qaartartumeerisoqarnerani imminnut pilliutigalutik qaartitsisimasut amerlanersaat kinaassusersineqarsimalerput. Imminnut pilliutigalutik qaartitsisimasut qulingiluaapput, taakkunannga arfineq-pingasut kinaassusersineqarsimallutik. Qaartitsisimasuni amerlanerpaartaat ilinniarluarsimasuusut Sri Lankami illersornissamut ministerip tullersortaata tusagassiortunut ullaaq katersortitsinermini oqaluttuaraa. Pineqartut ilaqutariinni akunnattumik qaffasissumilluunniit isertitaqarfiusuni peroriartorsimasut taassuma ilanngullugu aamma oqaluttuaraa. Sri Lankami sapaatiummat peqqarniissaarluni saassussisoqarnerani oqaluffinni hotelinilu qaartartumeerisoqarmat inuit katillugit 359 maannamut toqutaapput. Nunani kiattuni nappaat malaria akiorniarlugu Malawimi meeqqat marluk tungaanut ukiullit akiuussutissamik misiliutaasumik kapineqartalerput. Akiuussutissaq ukiuni 30-ni misiligarneqarlunilu ineriartortinneqarpoq. Taassumalu malariamik tunillatsinnissaraluaq 40 procentimik annikillisittarpaa. As much of a milestone as it is, Akiuussutissaq una pingaaruteqarluinnarpoq. Nappaammut akioruminaatsumut tamakkiisuunngikkaluartumik akiuussutissaavoq. Kisianni aamma akiuussutissaavoq inuppassuit inuunerannik annaasisinnaasoq. Nunarsuarmilu meeqqat peqqinnerulernissaannik anguniagaqarnitsinnut ikiuutaasussaalluni. Malaria inunnik 400.000-inik nunarsuaq tamakkerlugu ukiumut toqqutigineqartarpoq. Taakkunannga 250 missaat Afrikameersuupput meeraallutillu. Taamaattumik aamma akiuussutissamik kapisisalerneq Malawimi aallartinneqartoq Ghanami Kenyamilu sumiiffinni malariamik tunillatsinnissamut ilimanaateqarfiusuni sapaatip akunnerini tulliuttuni atorneqalissaaq. Inuusuttut 150 Kalaallit Nunaanniit, Savalimmiuniit Danmarkimiillu naalagaaffeqatigiinnermi nutaaliullaqqinneqqusaallutik ullumi unammersuarput. Utoqqatserpunga. Isumassarsilluarsimanerpaaq nassaarineqassalluni. Nunatsinniillu peqataasut niuernermik ilinniarfimmi ilinniartut Aviaja Paviasen aamma Sara Leander kunngissaq ullumi naapippaat. Maani Københavnip qeqqarpiaani Industriens Husimi ajugaasut Frankrigimi juulimi europamesterskabertoqarnissaanut ingerlaqqissapput. Danmarkip ministeriunera Lars Løkke Rasmussen ammaanersiornermi oqalugiarpoq, kunngissarlu Frederik aamma najuulluni. Nuuk Centerimi Fonden for Entreprenørskab Kalaallit Nunaat decembarimi unammisitsimmata niuernermik ilinniarfimmeersut ajugaasut peqataapput. Taakku kulturcenteritut isumassarsiaat taaguuteqartoq Inulik unammissutigaat. Kulturcenteri misigisassarsiorfissatut takorloorpaat, tassa kalaallit kulturiat innuttaasunut takornarianullu paasissutissiiffittut atorneqarnissaa kiisalu kalaallit kulturiat piujuaannartinneqarsinnaanissaa ineriartortinneqarsinnaanissaalu isumassarsisunit takorloorneqarluni. Mittarfeqarfissuit aallarnisalermata eqqarsarsimavugut, tikeraartussagut, takornarissat taavalu innuttaasut, uagut kulturerput qanoq ittuunera saqqummersissallutigu pissutigalugu, katersugaasivimmi iseraangatta taava imaakkajunnerusarpoq, allagartanik atuaaneq imaluunniit oqaluttuartarput katersugaasivimminngaanniit. Taava tassani pikkunaallisarami taava isumassarsiarput imaalerpoq, maluginiutigut atorlugit, inuit kulturia saqqummersissallugu pissutigalugu maluginiutigut atuleraangatsigu eqqaamasagut eqqaamajuminarnerulertaramik. Kalaallit Nunaanni nutaaliorluni aallarnisaaneq Fonden for Entreprenørskabip inerisarniarpaa. Nunatsinni aallarnisaarusussutsip nutaaliorusussutsillu inerisarneqarnissaat anguniarneqarluni. Tamannami nunatsinni suliffeqarfiit ineriartortinnissaannut pingaaruteqartoq immikkoortortaqarfimmi ingerlatsisoq nassuiaavoq. Vi tror jo helt klart på, at entreprenørskab, det er noget, der batter. Aallarnisaalluni pilersitsinerit iluaqutaasorivippagut, soorlu aallarnisaasunik pilersitsinikkut aammali nutaaliorsinnaanerup pilersinneratigut. Suliffeqarfissuarnilu Kalaallit Nunaanni ullutsinni pioreersuni nioqqutissat sanaartukkallu ineriartortinnerisigut. Endnu mere værdi for det grønlandske samfund i fremtiden. Niuernermillu ilinniarfimmiit peqataasut pissarsiaqarluartutut misigisimapput. Nuannerpoq, nuannersorujussuuvoq, aamma ilikkagaqarnarsuarpoq, pissutigalugu ilikkakkagut taakkua ingerlateqqissinnaagatsigit, aamma isumassarsiaq una ineriartorteqqissinnaavarput. Niuernermik ilinniarfimmi ilinniartut Aviaja Paviasen aamma Sara Leander unamminermi finalimut angutinngitsut immikkoortortami pisortaq Julia Rademacher ilisimatitsivoq. Tamakkuupput ullormut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imut alakkarneqarsinnaammata. Ulloq naalluarisiuk.